stai in cancro, guarda che ti è morto ma come cazzo è un palacuo prenda in tre adesso ancora in tre vai e chiul in tre ma che lo becca beh ma questa qui è bella e poi fa so che ancora in tre il cazador questa che la metteva su youtube guarda guarda provo a scappare via se ti corre dietro ahahah guarda che dio questo è il manaco oh cacciatore ha rincorso cacciatore ha rincorso al fasano guarda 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 non ci credo questo non l'ho mai vista scappa via scappa via che mi fa bene guarda guardo che cosa dai ma questa è bella calma a te vai dai questa no ma non ci credo Sì, stai tornando! Questa cosa la metto su Youtube è così Ascolta No dai questa qui è il mare A me lo metto con il mare A me lo metto in casa A me lo metto in casa A me lo metto in casa Come si fai una mano a te becco Non so se lo metto in casa Non so se non so Non si fa nulla Se lo metto in Perù non si fiva E' così Si infiam? No dai